Nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los tham me ntsis txog rau ntawm Keeb nws kuj tau tawm los hais los yog hais tias tawm los tham txog ib qho ib me ntsis nyob rau saum huab cua no thiab. Nyob rau ntawm ob peb hnub no ces sawv daws kuj muab tham tham ua ntu zus thiab nyob rau ntawm niam hlob Leej los nws kuj tham nyob rau hauv, ho nyob rau ntawm niam Yeeb Tsim thiab txhua leej txhua tus los kuj muab coj los hais ua ntu zus rau hauv no. Ces nyob rau hnub no ces Keeb nws kuj tawm los tham me ntsis txog rau ntawm niam Yeeb Tsim nkawd hais tias nyob rau ntawm lub xov tooj thiab tus YouTube los yog hais tias tus me nyuam nws mus li cas. Es nej ho soj qab nrog kuv mloog ua ke mus rau tom ntej no thiab seb Keeb nws ho yuav hais li cas nyob rau hauv no. Nyob rau ntawm qhov uas no ces peb ib tug txiv ntxawm nws kuj tau mus thaij txog rau ntawm Keeb ces Keeb kuj tau hais txog rau qhov hais tias tus me nyuam thiab lub xov tooj tsuas yog hais tias lam zwm xwb, ho yuav muab tus me nyuam thiab lub xov tooj nrog rau tus YouTube rov qab rau niam Yeeb Tsim no na. Es kuv ho yuav muab qhov video no los yog hais tias qhov lus no coj los tso me ntsis rau hauv qab no rau sawv daws tau hnov los yog hais tias tau pom txog rau ntawm Keeb ho hais li cas thiab niam hlob nkawd ho tham li cas rau hauv no. Nyob rau ntawm qhov no ces ua ntxhov ua txoog hais tias ib tug hais ib lo ib tug hais ib lo tuaj mus ces zoo nkaus li kub kub ntxhov ntxhov, tab sis yog hais tias ho los zaum tham kiag ib qho ib me ntsis no ces tej zaum nws ho yuav muaj qhov chaw haum thiab. Tab sis qhov uas ntawm no no ces kuv kuj hnov Keeb tham tag ua ke uas nyob rau ntawm no lawm thiab. Nyob ua ntej niam hlob Leej nws kuj ho hais ces nws kuj ho tsis hais li Keeb hais thiab ces nws kuj ho hais txawv thiab. Nyob rau ntawm tus niam hlob Leej mas nws kuj hais tias nws yuav yuav lub xov tooj thiab nrog rau tus YouTube thiab tus me nyuam tso tseg tag nrho rau lawv. Ces no tsuas yog pub tib tug hlob rau niam Yeeb Tsim coj mus thiab lub tsheb xwb. Ho nyob rau ntawm Keeb ces Keeb kuj tau hais tias tsuas yog hais tias lam tuav lub maiv thiab tus YouTube cia kom no niam Yeeb Tsim tsis txhob raws tau tus txiv tshiab mus xwb, es cia kom kwv tij ho tuaj txog sib tham tag mam li rov qab muab. Ho tus me nyuam es ho kam los ho tso tseg rau nkawd, ho tsis kam los ho rau niam Yeeb Tsim coj mus. Kuj ntshai ntshai hais tias tsam tus txiv tshiab no nws tsis muaj chaw nyob los yog tias nws tsis yog neeg zoo ces ho coj nkawd mus muag. Ces nyob rau ntawm qhov no ces no lawv thiaj li txwv txiav lub maiv no xwb. Tab sis vim yog tias Keeb thiab Keeb niam nkawd ho ib leeg ho hais ib qho, nkawd ho ib leeg ho hais txawv dua ib yam thiab ho tsis yog hais tias ho hais tib qho xwb. Ho Keeb niam ces nws ho tsis kam tus me nyuam thiab tus YouTube nrog rau lub xov tooj rau niam Yeeb Tsim nqa mus. Ho nyob rau ntawm Keeb ces Keeb ho hais tias lam no tuav lub maiv lub xov tooj tseg es ho kwv tij tuaj hais thiab tuaj nyeev ib los nrog rau tus txiv nyeev ib los tag rau tso ces yuav tso nrog mus. Vim kuj ntshai tsam ib ntsis ces ho tsis kam yuav tus ob tug me nyuam thiab ho tsis hlub. Thiab nyob rau ntawm uas no tus txiv tshiab ntawd nws ho hais ib lo lus tawm hais tias yog hais tias mus niam Yeeb Tsim ho hlub ho no ntshai tsam niam Yeeb Tsim tsis hlub ces muaj ib qho uas siab qho qis ces ho txawj mus qhov twg tej ces niam Yeeb Tsim ho nyob ho muaj xov tooj tej. Ces no ho txawj hais tias tham hluas nraug los yog tias txawj ua lub siab phem ntxeev siab rau tus txiv yau, ces tus txiv yau yeej yuav ntaus xwb thiab no ces ho hais li no ces ho tsis muaj ib qho chaw rau thiab no ces ua rau thiaj li muab lub xov tooj no thub tseg xwb. Ces yog hais tias nkawd ho rov qab tuaj hais no los lub xov tooj no thiab tus YouTube kuj tseem yuav muab rov qab rau niam Yeeb Tsim no na. Es nej sawv daws ho los mloog tau Keeb cov lus nyob rau hauv no. Ho tus ntawm lub tsheb ces kuv tsis paub tas tes nyob los tes tsis nyob, qhov no ces tsuas yog tas tshuav tuaj lub tas maiv xwb. Qhov no ces tsuas tshuav tuaj lub điện thoại no xwb, ho yog tas ntawm lub tsheb ntawm ob tug nyuag ces nyob tag nrho tim nram Thaib lawm. Qhov no ces ho yog ob tug nyuag ces tsis yog tas peb yuav tsis tso rau nram nkawd mus, peb yuav tso lawm. Tab sis vim rau qhov tas yog tus txiv tshaj no nws tsis muaj ib tug kwv tsis muaj tus tij los yog tuaj ntws niag lav hab ces nws tsis tuaj lav rau peb cov kwv tij hab kws ua tub ib lu lus tsuaj qhov tas yog li hov nws tsis tas nws tau nram ntawm mus no nws yeej yuav hlub ob tug tub, nws tsis muaj ib lu lus kws yuav cav tuaj lav rau ntawm ob tug nyuag. Nws tsuas tham txug tub qhov tas yog nam ntxawm, tsuas nam ntxawm hlub nws ces nws hlub nam ntxawm xwb. Nws tsuas tham txug tub qhov no xwb. Ho has txug li ntawm txiv ntxawm no cov kwv tij ces tsis tas peb, kuv tsis hu, peb kuv tau hu mus txug tso ntawm cov kwv tij, ntawm cov kwv tij tham lawm hab. Mas cov kwv tij tas txiv ntxawm muaj ob tug puj tom ntej na. Mas thaum ntej mas kuv puab yog kwv tij kuv mus lav hab, mas yeej has tas yuav hlub txiv ntxawm mus txug hnub kawg li, ces qhov no los kuv ua ntsoov yaim no hab, ces kuv twb yuav tas tsis hlub txiv ntxawm ces qhov no ces yuav nyob txog ntawm nam ntxawm txiv ntxawm ob tug xwb. Es tas nam ntxawm hlub txiv ntxawm no los nyob txog ntawm ob tug xwb, es ob tug ua tau li cas ces yig li ntawd xwb, txeev li ntawd xwb. Kwv tij mas kwv tij tsis pum qab tau lav, kwv tij tsis paub lawm no mas qhov no mas txiv ntxawm los txiv ntxawm tsis muaj ib lo lus ruaj khov lus rau ntawm peb cov tub. Mas qhov no mas kuv hais li xav tias ob tug nyuam li hos ces kuv hais li tsis tshua zoo sab tso ob tug nyuam nrug txiv ntxawm nam ntawd tus mus xwb. Tsis yog tias yog txiv ntxawm los muaj ib lo lus qab zib ib lo lus ruaj khov lav tua nthi, mas kuv hais ncaj tas ob tug nyuam los veev, kuv theem tsis tiaj kuv veev tso nrug ob tug mus li os. Qhov no tsis hnov ib qho tias koj niam nej yuav ua tshoob ua kos rau nkawd, yuav nqi taub hau 5 triệu nyiaj thiab no qhov puas muaj tseeb os? Qhov no ces, qhov no na, yog koj ua txiv ntxawm koj mloog tus li ko los kuv, qhov no ces yeej muaj li ntawd na. Vim rau qhov tas txiv ntxawm no nws tsis muaj tus kwv tsis muaj tus tij tuaj nrug nws lav, ho txiv ntxawm los txiv ntxawm yeej tsis kaav lav ib lo lus, ho ntawm ua 5 triệu ua nyiaj ko na. Qhov no ces tsuas yog tas peb xub tham, qhov no ces yog nam ntxawm lav xwb os. Ntawm ob tug nyuam mas tas ib tug muab tham mus tas ib tug nrug kuv ib tug nrug nam ntxawm ntawd los veev yog nam ntxawm lav xwb, ho txiv ntxawm los nws yeej tsis lav li. Ho ntawm 5 triệu nyiaj ntawd los txiv ntxawm nws veev tsis lav li os. Qhov no ces yog nam ntxawm lav, nam ntxawm tas yog li hov ne, nqi taub hau ne peb yuav li cas, ho ntawm ob tug nyuam ne peb ho hais li cas ces qhov no ces lub tham li no ces txiv ntxawm mas nws yeej tsis lav ib lo lus li os. Nws tsuas hais tuab qhov tas yog nam ntxawm hlub nws ces nws hlub xwb. Ho hais txog ntawm cov nyuam mas nws yeej tsis muaj ib lo lus yuav ruaj khov yuav kaav lav li no tas yog li hov ne, tau txawm tas nws yuav tau nam los nws yeej hlub tau peb ob tug nyuam mas qhov no mas nws tsis muaj ib lo lus ruaj khov. Ho hais txog ntawm cov nyiaj ne los txawm tsuas yog tas peb hais li ntawd, tab yog tas yog txiv ntxawm nws lam txawj hais ib lo lus qab zib rau peb, yog nws ob tug txawj hais lo lus zoo sab rau peb thaum chiv peb twb tsis yuav qhov no nws kuj muaj nws vam muaj. Tab sis vim rau qhov tas ob tug yeej tsis hais li, ho cov no ces tsuas yog nam ntxawm xwb. Ho txawm tas 5 triệu nyiaj ntawd los nam ntxawm tsuas yog nam ntxawm lav xwb, txiv ntxawm twb tsis tau lav tas txiv ntxawm yuav them no. Qhov no yog nam ntxawm lav rau nam ntxawm xwb mas kuv xav tas qhov no twb tsis yog txiv ntxawm tuaj yuav nam ntxawm na. Qhov no ces yog nam ntxawm mus yuav txiv ntxawm xwb vim na. Yog raws li kuv tub mas kuv muab xav mas kuv xav tas ntshe qhov no ces ntshe yog nam ntxawm nyiam txiv ntxawm dhau lawm es nam ntxawm yuav txiv ntxawm xwb. Ho yog tas yog txiv ntxawm zoo sab yuav nam ntxawm hab zoo sab hlub ob tug nyuam tag mas txiv ntxawm yeej kaav lav tej no na, txiv ntxawm twb tsis kaav lav tej no ces kuv hais li tsis tshua zoo sab hab tsis tshua pum zoo rau nam ntxawm mloog, es hais li muaj tej teeb meem no xwb na. Ces nyob rau ntawm Tub Keeb cov lus no kuv kuj mloog ntau kawg nkaus li thiab. Nyob rau ntawm qhov uas no sawv daws muab tham ua ntu zus los yog hais tias muab hais txog rau ntawm qhov no no ces vim rau qhov hais tias Tub Keeb nws kuj hais nws dua lwm yam lawm, ho nyob rau ntawm Tub Keeb niam nws ho kuj hais dua lwm yam lawm thiab. Ces ntawm niam Yeeb Tsim los nws kuj hais dua lwm yam thiab, ces peb leeg ces tsis muaj ib qho uas zoo ib yam. Ces nyias kuj hais mus lawm nyias lawm thiab no ces qhov uas sawv daws ntshav siab tshaj plaws thiab sawv daws hlub niam Yeeb Tsim tshaj plaws mas yog rau ntawm qhov uas tus me nyuam thiab lub YouTube nrog rau lub xov tooj xwb na. Qhov ntawm no ces ib yam yog hais tias tus me nyuam los kuj tsis pub rau niam Yeeb Tsim, ho lub xov tooj thiab lub tsheb los yog hais tias lub YouTube ces yog Hmoob Meskas xa nyiaj los yuav xwb. Ces nyob rau ntawm qhov no cov niam txiv kwv tij phooj ywg sawv daws uas tau xa xa nyiaj los pab los yuav tej no ces lawv thiaj li tsis txaus siab, ces lawv thiaj li tsis pub thiab tsis kam li ntawd thiaj li muab hais ua ntu zus li no. Ho yog hais tias qhov uas tus me nyuam xwb tiag tiag li no ces tej zaum raws li kab li kev cai ces tej zaum yog hais tias lawv tsis pub lawm no tiag tiag li no los tej zaum niam Yeeb Tsim kuj tso tau thiab. Tab sis yog hais tias lawv vim nkawd muab lub YouTube thiab lub xov tooj txeeb zwv li no lawm, ces ua rau niam ntxawm kuj hais tias tsis tau xov tooj hu rau luag lwm leej lwm tus thiab. Nyob rau ntawm uas no cov kwv tij Hmoob Meskas tej uas lawv ho tau xa xa nyiaj los pab no los ua rau lawv thiaj li ntshav siab kawg nkaus li thiab es thiaj li muab hais ua ntu zus li no. Ho yog hais tias hais li Keeb hais es yog hais tias muaj tseeb li ntawd no ces qhov ntawm no yuav tos ib tug kwv tij tuaj nyeev los yog hais tias tus txiv no yuav tsum nyeev niam Yeeb Tsim kawm ruaj khov mus xwb no mas qhov no nws yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, lawv kuj ua yog lawm thiab. Tab vim ib leeg ho hais dua ib qho thiab ces no thiaj li muaj tej teeb meem li no. Ho nyob rau ntawm qhov uas no tus dab laug ces vim yog li cas tus dab laug tos hais tias tus dab laug ho tsis ho kawm nkawd tuav lub xov tooj los vim lawv hais li no rau Tub Keeb, lawv ho kuj hais tias tus txiv no nws tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis muaj txhua yam tej, tuaj txog pem no los no tsis muaj ntaub muaj ntawv thiab, ces no ua rau lawv kuj tsis ntseeg siab. Ces nkawd tsuas lam nram koom tis los xwb los tsis muaj ib yam dab tsi li, nyiaj txiag los niam Yeeb Tsim tuaj xwb, txhua tsav txhua yam yog niam Yeeb Tsim nyeev tag nrho tuaj xwb, ces ua rau lawv kuj tsis txaus siab thiab. Ces tsis muaj ib tug kwv tij tuaj nyeev thiab nws ho hais rau qhov hais tias yog nws yeej tsis hlub, ho yog hais tias tsis hlub li ob tug niam nram ntej thiab no mas nws kuj yuav tsis txaus, lawv kuj yuav tsis txaus siab thiab ces nws kuj yuav ntaus thiab no na yom. Ces nyob rau qhov no ces kuv hais li no na, qhov no ces kuv kuj tsis hais tom ntej tom qab dab tsi li lawm, tab sis kuv yuav thov hais me ntsis li no rau niam Yeeb Tsim thiab maj mam xav maj mam ua zoo saib xyuas na, vim nws muaj ob tug niam loj nram ntej lawm thiab. Ces ob tug niam loj nram ntej twb khiav lawm thiab ces cov txiv neej uas no poj niam khiav tag li no ces yog tias khiav ib tug xwb no ces kuj hais tias yog quav yeeb quav tshuaj los yog hais tias zoo li txiv ntxawm Yeeb Tsim es nws ho tsis txim txiaj mus quav yeeb quav tshuaj es ob tug niam nram ntej yuav tsis taus xwb no ces no nws yog ib qho uas hais tias pheej lawm tag li tsis pab no no yog ho yog hais tias tsis quav yeeb quav tshuaj es ib tug neeg nyob zoo li ntawd es ua cas poj niam ho khiav tau no ces ua zoo maj mam saib maj mam xyuas thiab tsis txhob maj ua kub ua ceev tsam thaum kawg yus ho rov qab pib txom nyem rau yus tus kheej na. Qhov ntawm no kuv kuj ib yam niam ntxawm Yeeb Tsim los peb kuj yog ib pab thiab, ces no nws kuj txom txom nyem ntau qhov lawm thiab yus kuj xav rau kom qhov zoo xwb tsis xav rau kom qhov phem. Mus ua lub neej los kuj xav poob rau qhov zoo es sawv daws thiaj li tau kev sib xyuas xwb. Ho nyob rau ntawm tus txiv ntawd ces kuj tsis muaj leej twg paub hais tias nws yuav yog ib tug neeg txim txiaj txom nyem zoo li cas. Qhov txom nyem ces tsis hais na, tsuas yog hais rau tib qho hais tias nws puas yog neeg zoo, es ua cas ob tug poj niam nram ntej es ho khiav lawm es ho tsis nrog nws nyob xwb, es nws ho hais rau qhov hais tias yog niam Yeeb Tsim mus es txim txiaj thiab ho no tsis txhob tham Hmoob es zoo li ob tug niam loj nram ntej ho yog tias ho zoo li qhov ces yuav muab niam Yeeb Tsim ntaus thiab. Tab tej zaum yog hais tias qhov uas ntaus no mas qhov no kuv tsis paub hais tias luag puas yuav cuab kav hais rau koj. Tej zaum nws yuav tsis cuab kav hais rau los hais tias yog zoo li ob tug niam nram ntej mas yuav ntaus no mas los no tej zaum yuav tsis cuab kav hais na. Es qhov no kuv tsuas yog hais tias nws hais los tsis hais tab sis kuv kuj tsis paub meej qhov no tab sis kuv tsuas yog hnov Tub Keeb tham li ntawd xwb. Mas qhov no tsuas yog hais tias muab soj ntsuam es muab hais zoo li no xwb. Es txhob maj ua kub ua ntxhov thiab vim kuj tsis paub qhov tseeb meej meej kom tiag li. Es nyob rau ntawm uas no cov kwv tij los lawv kuj ua zoo li no. Ho nyob rau ntawm uas niam Yeeb Tsim los nws kuj ho muab lub siab ceev zog lawm thiab ces nws kuj yuav hais ub hais no tuaj thiab nws kuj yog tus uas ho raug kev txom nyem ntau ntau lawm thiab ces kuj muab xav los rau qhov hais tias yus tib leeg lawm xwb ces yus siab puv puv thiab ces luag ho ua li ub li no tuaj rau yus thiab ces yus ho tiv tsis tau lawm thiab no yom. Thiab nyob rau ntawm yus ib tug poj niam no mas tsuas yog hais tias luag hais lus zoo rau koj xwb ces koj twb qhuas hais tias luag zoo lawm, ces koj twb pib nyiam luag lawm ces qhov no yuav yog ib qho uas yuam kev loj tshaj plaws rau yus ib tug poj niam thiab. Es yus yuav tsum ua zoo saib xyuas rau yus lub neej tom ntej vim yus twb txom txom nyem ob peb lwm zaum lawm, ces yus yuav tsum ua zoo saib xyuas thiab na niam ntxawm na. Es kuv tsuas hais me ntsis li no rau koj tus ua niam ntxawm xwb thiab. Es vam thiab cia siab hais tias txhua tus phooj ywg yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Muaj lus ua tsaug ntau.